Kebangkok borok no sao, je borok no ang kubai bekabai hamsago, te belai keno care klayo, piatam ni bagai bo ano tektor lang. Ang babi ni bagai bebag no klai bla, bini kogrok no mang no wan suki tong bla, piaba pai thago tam ni bagai asik tektor no man. Je borok no ang, joto ni selai ani hini wan sugo, bono ano joto ni selai tektor no rekugo, apro no borok ni bekabo bai thango, je borok no sak ni selai pano hamsago, bini hamsak ma hengke, nini bagai kotor klai sagya, abo tam ni bagai abo hai Puila hamzak laimani jorao ba bebag no kaham no tongo, khorok no care klai layo, piaba teruk kesi slai jagi thango, wan sugi manya boni ni bagai de, eba kebo ni bagai, sana thangke kubui hamzak nai borok, kaisa belai no mistake klayo, bobini hamzak ma borok no kubui bekabai no hamzagi payo, ti poito klayo, bini hamzak ma borok bo hamzak ti keno. Bono kubai bekabai hamzagi thangnai hinai jengchini langmao ke bono kubai bekabai no hamzagi tongkhe bono belai no important klayo phia bono mannani belai kheno kutuk omo hai mistake jeng waire wai no klayo phia nung bebag no siu nung bebag no sawi mano nung bini thani hamzak mungman ya hinai phia ba saiman mani ulophano nung bini hamzak munggo kelegi tongo afro no nini bekabo bai thango afro no nini bekawo tekto phayo Kebangkok borok no sao, hamzak ma borok no pogi thangnani kelai kok ya hinai. Aw, nung kebo no nini langmo joto ni selai kebang hamzak ma ruwo. Pia, jepro nung sawi mano, bini bekhaw ke no hamzak nani mucung jagya. Apro nini bekhabo bai thango. Nung sawi daman abu tam ni bagai nung hamzak mo simi gelegai tekto mani tongnani nang, tam ni hinmale, nung nini emotion rok no control nargai manja. Je borok bini emotion rok no control nargai manya bo saiman tati phano o hamzak mo gelegai no tongo nung to sawi mano bono no hamzak na naya boni ni kogrong no ko shui manya abni ulo phano si nini bekha tonggai manya nini bekha bono mang no rutugo ti apro no bekha tekto achayo ti mokol ni mukti bo kuplung ungo phia muito nargdi je borok nini bagai snam sakya ti no hamzak ma reya nung bini bagai sakno tekto re phano nini chaitok mungrok mungsao phano chuglak phia nung sidutei phano bono mangno care khlai tongkhe nung pai thago asakhe dukhu nangano ti bekha bai jagano apro nung nini imang kotor ma bai thangjak ma hai ma tongnai aboni bagai no bekha bai tongmani jorao bo nini emotion eba bekha bai ma rokno sak no songjadi ti control khlai di phia je borok bekha bai tongmani jorao keboni kok biti eba bekha kachang renai phrengmung rokno mani bo bekhano methebai manya eba bekha methebnani naya hake bo sak no belai kheno butuas namani klayo tei dukhuni jorao keboni dukhu rokno bujui mangla eba bujui phano no chuba sugui bo mangla haini bagai no jora kaham phano ungthung eba jora hamyao phano ungthung sak no bujinani tei sak no bachawi himnani abono no srungnani nangnai abose soisian korongni samung pheba baksa borok phörungjagui bo bujinani naya hai hinai sao angbono simino hamjago ti bini bagai jesapano khlai mano aba haike sak no mechenui tongo phiaba nung sawi daman olangma kaisa malkhung chaloknai haisi malkhung chaloknai jepro bini malkhung no control nargai manya apro hunke tamu accident nai hayakeba bini langma chowui thangnai aba haino je borok bini emotion no control nargai manya paithago bini deramung kotor nai nung jepro sao angbono bahaike pogi mannai asak kecham tonggai phailai mani laija kogrok no bahaike pogi thangnai aba haike nung sawi tongo ang bahaike poknai phiaba nung poknani se naiya waisa wan sugui naidi ketalang mani phaising ya prisenani kokno tamukhe nung wan sugui mannai jepro nung ketalang ma khlainani wan sukhe tei baskango himke uklok uphilita nasikdi aboni bagino nung pogi bo manya je borok baskango himnani srungo bo kubunya pogi bo mannai aw jaitok di nini ketal langmano talangnani jaitok khe nung bebak no slaijagui mannai eba khlai bo mannai khoroksa borok no yakarui klangma bai nini bebak kamau okogya kaisa bas malkhung miss ungui thangpano nung bono riphirik na nangya tamning ke te khungsa bas haino hai manphinai buphangni blairok bo krai thangpano ketal blairok rotom sawi phaipiro abo haino borok ni langmao bo khoroksa thangai paifano te khoroksa phaiphinai abni bagai mungsa wana thaikerei
breakup engkhan no bini bagai suicide khlainani yagranani nesa khlainani amo hairok tawan sukdi amo hai negative rok tawan sukdi buma bufa keboni bagai sakno tektor di hinai jengno osungsaro tubuya tamokhe nung sakno kaham khlai funukdi langmano slaijagi funukdi buinono borom rena tei samung rokno khlai funukdi nung porinai borok hanke khawari poridi eba nung samung khlainai borok hanke khawari no samungno khlaidi nung kotor ungmani yagulo je borokno yakarnai bonono kemajakma haima tongnai okok kubui bonono marotu phinai te bonini bagai makak phinai aboni bagai no sakno kebel tawan sukdi sakno ta mechendi tamokhe sakno kragwan sukai bwskangni lamano himdi bwskangni lamano himkangke oborok jesa khebo bo success nai salsa dakok brok disclosure youtube channel no teinai angnor ni takok eba kiching Andrew Deborma hake bayap song tinini of breakup motivation angnor no rekha norok bahai ingjakha eba norok chajak khangke norok like khlaidi share khlaidi abon ani norok ni thani koimung tei ani channel lo ketal ongui tongkhangke subscribe khlaina di norok ni bage ang bwskango tebo kaham kaham video tubunani chaitogui tongo norok jotono kaham korong tongdi hambai।